Udah sono, mandi, abis itu sholat, terus makan. Iya, Mak. Si Putri, kalau main lama banget kayak bibinya. Hah? Oh. Iya. Apa besok gue bawa deh tuh si Putri. Jason, sekarang Jason mau coba menyerang? Tidak usah, Bang Zaki. Eik sudah jago. Bang Zaki sudah jago juga. Kalau gitu, Bejo terima serangan dari Bang Zaki. Yang lain nyingkir ya. Kalian semua perhatiin ya. Ini namanya jurus tendangan angin ribut. Tendangan angin ribut. Bang Zaki bagus, bagus. Eik pasti bisa mengalahkan tim Putri di final nanti. Maafin Babe ya Put, Babe terpaksa melatih tim musuh lu. Bang Zaki, tolong latih Eik tendangan angin ribut. Iya. Bang Zaki, tolong turunkan pesanan ini ya. Pesanan ini penting sekali. Iya, Lady. Ya. Oh ya, nanti Bang Zaki bawa pulang saja motornya ya. Takutnya nanti Bang Zaki kemalaman. Oh, kalau gitu berarti abis nganterin barang, ayo langsung pulang ya? Iya. Terima kasih ya, Assalamualaikum. Siap. Waalaikumsalam. Mami, Mami bikin rusuh saja. Eik itu lagi latihan bola bersama Bang Zaki. Jason, latihan itu penting, tapi mengantar barang Mami itu lebih penting lagi. Kamu kan bisa latihan besok. Sepatu bola tuh. Bang, sepatu bolanya dijual. Iya bang, Berapa ya? 150.000 aja bang. Alhamdulillah ada ini. Nih, Bang, ayo beli Bang ya. Ini bang, makasih bang. Makasih Bang. Alhamdulillah. Pasti Putri seneng nih. Mau maling ya? Ah kagak bang, numpang ngaca doang, udah ganteng ya belum. Astagfirullahaladzim. Maafin ya Bang, barusan Ayu udah suuzon. Iya bang, maaf bang ya. Iya, udah ganteng kok. Aduh, astagfirullahaladzim ya Allah. Ayu udah suuzon sama orang lain. Maafin ya Allah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Put, lama banget sih mainnya. Udah sono, mandi, abis itu sholat, terus makan. Iya, Mak. Si Putri, kalau main lama banget kayak bibinya. Hah? Oh. Iya. Apa besok gue bawa deh tuh si Putri ke rumah bibinya. Jadi kan dia nggak jadi main bola. Asik. Yes, go. Assalamualaikum. Bang. Bawa apaan tuh, Bang? Nggak bawa apa-apa. Itu bungkusan apaan? Oh ini, cucian kotor abang. Habis ngangkat-ngangkat box, bau keringet. Mau cium nih? Nih ambil. Enggak. Bau. Udah, bawa ke belakang deh. Lagian lu penasaran amat sih. Yaudah. Ide gue memang cemerlang. Akhirnya si Putri besok gak bisa main bola. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Beh. Tadi Babe beli di tukang sol sepatu. Walaupun bekas, tapi Babe lihat masih bagus. Udah lo cobain gini di dalam. Tapi kalau dilihat-lihat, Putri kayak kenal nih sepatu. Hehehe, kapan lo kenalannya sama nih sepatu? Kan dia baru berkunjung ke lu hari ini. Tapi kalau dilihat-lihat, Putri kayak kenal nih sepatu. Hehehe, kapan lo kenalannya sama nih sepatu? Kan dia baru berkunjung ke lu hari ini. Oh iya, Beh. Ini kan sepatunya Wendy. Masa sih? Iya, Beh. Ini sepatunya Wendy. Putri kagak enak kalau pakai sepatu Wendy. Yaudah, Beh. Putri pamit dulu ya. Hati-hati ya. Iya, Beh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana ceritanya ya? Sepatu si Wendy kok bisa dia ada di tukang sol sepatu? Maaf bang, kagak apa-apa. Perasaan gue kenal ya. Kalau nggak salah lu dulu bekas timnya Madun ya? Iya bang, ayah Yogi, sepupunya Tante Lady. Ini siapa bang? Anak ayah. Nama Aye, Abi, Bang. Nama abang, Yogi. Yaudah ya. Bentar bang, gimana kalau kita sambil jalan, kita battle? Wah, boleh tuh. Bi, lu bisa? Insya Allah, Beh. Bisa. Ya udah bang, saya duluan ya. Udah. Assalamualaikum. Ya. Salam. Bi, kita latihan silat aja yuk. Gue pengen tahu sejauh mana jurus-jurus lu sekarang. Iya, Beh. Bagus juga, Tong. Tapi ada yang kurang, lu perhatiin jurus gua ya. Oh. Ke warung cing lu. Ayo deh. Assalamualaikum.